Чӑваш Енре туса кӑларакан таварсем ытти ҫӗршыва кӑсӑклантарма чарӑнмаҫҫӗ. Пирӗн регионта машина, вакунсем тумалли продукци, трактор, хӑмла, им-ҫам, тип ҫу тата хими таврашне тӗрлӗ тӑрӑха пуринчен ытла ӑсатаҫҫӗ. Ҫак ӗҫ мӗнле пурнӑҫланса пынине Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче йӗркеленӗ экспорт канашӗн тата экспортерсен клубӗн анлӑ ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Республикин тулашри суту-илӗвӗ 2022 ҫулхи йывӑр тапхӑр хыҫҫӑн ҫӗкленет. Пӑтӑрмахсем Раҫҫейпе туслӑ мар ҫӗршывсен санкци пусӑмӗсене пула сиксе тухнӑ. Апла пулсан та Чӑваш Ен экспорчӗ хӑйӗн тухӑҫлӑхне ҫухатмасть. Ларӑва Кубӑра, Индонезире, Таиландра, Данире, Вьетнамра, Аслӑ Британире, Ҫурҫӗр Ирландире суту-илӳ ӗҫне йӗркелесе пыракан Раҫҫей Федерацийӗн пайташӗсем те хутшӑнчӗҫ. Шӑпах вӗсемпе Чӑваш Енӗн тулашри суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗн калӑпӑшӗ пысӑках мар шайра йӗркеленсе пырать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Куба Республикипе суту-илӳ хутшӑнӑвӗсене ҫӗнӗрен пуҫарас тӗллев ҫинчен каларӗ. Апат-ҫимӗҫ, энергетика, пестицидсемпе гербицидсем тата машина тӑвакан тытӑм. Шӑпах ҫак тӑватӑ енпе хальлӗхе экспорт йӗркелеме май пур. Унсӑр пуҫне Олег Николаев чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗрентӳ тата медицина пулӑшӑвӗсене экспорта кӑларассипе ҫыхӑннӑ сӗнӳсене хатӗрлеме ыйтрӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков.